Assam Police VORENG war sailong ning kihang abang phu abang fitum hansi pininili labangso video bangai nangwan piglo lasi klardak mate detail salam manali tum kai kia son labangso video arlosi thekpon long ikpo tangti aprangsi KARDOM kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do anafans tami nali tum jong silabangso YouTube channel long nang komri milang pulote kaching hon pen labangso YouTube channel nali tum subscribe pon igdet non tangte non patiek pen Assam Police Recruitment mate labangso VORENG war sai puthakle padar depin pen chithan polonang lapen lang polonang han puchini ponik po Assam Police Recruitment 2023 labangso puthak sinili nang litum hanan than puchini ponik po lapen ladak la son la Assam Police long ke join dunia ning ke hang abang phu abang fitum do pul dinali tum labangso video bangai kicheng pen kijut an lang ikon lapen nali tum di phanili detail salam labangso video along nang than puchini ponik po lapen la son lo Assam Police Recruitment mat afanon prabjin pendak notification dak release pon po lapen kaduka ve pendak 4097 an post pipon po labang so post along pen ke thak ponji labang ke inspector lapen sub inspector constable driver lapen assistant sub inspector la hai hui position sida ke thak pon ikpolas nali tum kolobang post along si ki claim dun kang tungma lap so dim le nali tum jog dun ikon lapen non details mate klar dagalam dak than polonang aprang si department amen bangkela sonlo Assam Police Department lapen vacancies banda constable driver lapen SI lapen head constable post lo lapen total vacancy post vacancies banda number bangai 4997 an lapen notification dak release da prang po lapen application date bang lagi September mo chiklo munang klang chiklo pen sedak cheng pon po lapen cheng lo pulen ali tum hanili labang so YouTube channel long stameni li upload pon thu ikpo lapen nali tum documents amukha bang thik pa me ikon nali tum phan nil nang than pachini pon ikpo labang so video long le nang than pachini pon thek test tamo next video along nili nali tum hanang than pachini pon ikpo copy p documents si la Assam Police Recruitment along kinang sosot ma labang so puthak nili nali tum phan nang than pachini pon ikpo apen lason lo lapen apply process ma lason lo apply process pangkala ke joy iko nali tum ke apply zi pulotel nali tum official website along homridam ignang po lapen official website a link la tanili nali tum han telegram channel long nang pi ikpo lapen nali tum hada requirement section along ber ignang po lapen nali tum aprangsi new registration nang po lapen nali tum registration igdat benefit login nang po login that benefit nali tum new registration lapen details dak nang klang ikpo nali tum jong si login that pulote lapen a form long kinang so details nali tum fill up dun ignang po fill up dun thaya fit ke fill up nang bang education qualification lapen personal information lapen contact details sai hui nali tum fill up dun ignang po jong se application fee pinai pol nali tum online pen cp ignang po application fee bangke lapen application fee lahai hui nali tum pi thai pen fit submit nang po submitted pen fit nali tum labang so acknowledgement mat labang so form nali tum screenshot kalte print igdet nang po mate print out igdet nang po lason lo ka apply a process bangke lapen eligibility criteria ahin bang lason la eligibility criteria la bangke age limit la bangke 18.28 years abang phi tumsi jogdun long ikchot po lapen education qualification lang dam lo pulte education qualification bangke inspector mate sub inspector fane graduation ki untang abang phi nang po constable lapen driver afan 10% ta chok lapen assistant sub inspector afan ta graduation ki untang abang phu mate abang phi tumsi jogdun long ikchot po ason lapen Assam Police Recruitment selection process bang lason lo kai kya teng lo written exam and pon po lapen physical test lapen number 3 along bangke documents verification lapen number 4 along bangta medical test hai huisi and pon ikpo nasi important dates bang da release pon pelang nasi application fee lapen important dates hai hui bang da release pon pelang command September chiklo ko ana tarik pelo ne cheng pon ikpo stamit September chiklo pangke apply start ikpo lalo lapen important links tame labang so website ong stami pi pon pelang nali tumpan
labangso website long jong si available lo pula te nili nalitum phan nang pachini pon ekpho lapen nalitum chithik ikon documents amukha bang copy p documents nei mala tanili labangso video lan than pachini pon ik thek dat po mo next video lo nalitum thek pon long ekpho copy p documents se kenang so sot ma labangso Assam police VORENG awar saya phan bangke lanili nalitum phan nang than pachini pon ekpo asipini video lama nili la short information nalitum phan nang 1p bangel ansolo labangso video lang pen nalitum stame asap so ning sampu si ning thepon no la pen labangso YouTube channel long jos nalitum nang komri milang pukte labangso YouTube channel subscribe kripin pen nalitum back dam igderinon mate labangso video bangke skip igderinon asi Dumi thak me kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ra do an fans tame nilhin pen kar